Nes i dewis Aberystwyth achos bod fi'n gyfarwydd ar lle, a'n rhannol achos y cwrs hefyd, bod e'n un o'r rhai gorau ar un o'r rhai cryfach trwy cyfrwng y Cymraeg hefyd. Chi'n teimlo agosachtrwydd at y darlithwyr a'r myfyrwyr eraill. A fi'n credu dyna beth oedd yn gwneud e'n unigryw ac yn special i fi. Yr darlithwyr yn barod i helpu unrhyw bryd gydag unrhyw problem. Mae jyst yn lle braf, lle mae pawb yn nabod gilydd, pawb yn ffrindiau, so oedd ddim mor scary a fysa fo meddwl mynd i Gaerdydd yn rhywun mawr fel oedd o jyst yn mynd i rhywle cartref fel rhywle neis. Mae'r ffaith bod chi'n byw yn Pantycelyn jyst yn galluogi chi gyfarthrebu trwy gyfrwng y Gymraeg a byw trwy'r Gymraeg. Felly dydych chi ddim yn mynd i rhywle exclusive na sydd wedi cael ei arwahanu. Mae o jyst yn gadael i chi byw drwy gyfrwng y Gymraeg sy'n ffantastig. Dwi'n meddwl mae y dref a y ffordd mae bob yn cael ei sefydlu bod bob dim efo gilydd ar y campws. Efo rhai prifysgol yn ennill mae gen ti lle mae pawb yn byw, a wedyn mae gen ti'r campws lle mae'r dysgu'n cael ei wneud ond efo Aberystwyth yn bob dim yn reit agos at ei gilydd sydd yn gwneud bob dim lot haws i ni fel myfyrwyr. Os chi'n stres neu rhywbeth, chi'n jyst yn mynd lawr y traeth, mae fel chi'n jyst yn mynd ar gweiliau, ond wac lawr yr hewl yw mae'n rili dda. Wrth y bodd yma, fi ddim fatha brifysgolion eraill lle ti'n teimlo stres weithio, ti'n gallu jyst mynd allan a cymryd yr awyr mewn. Teimlad fel teuluol mewn bron. Ond yn teimlo fel dinas masif neu fe'n rili fel cyfforddus byw yma. Mae'n goll yn Aberystwyth. Wel, fi'n gallu. Fi rili lico'r lle. Fi dod yma cwpl o wyliau a rili joio bod yma. So, hwnna ddyn o'r drws yma. Plus y cymuned Cymraeg, credu. Mae'n bwysig bod myfyrwyr yn gwybod bod o'n bosib fod yn rhan o MK heb byw yn Pantycelyn. Mae drws swyddfa MK yn agored i bawb. Nes i gyfarfod ffrindiau ffantastig a ffrindiau, dwi'n meddwl sy'n wedi cyfarfod nhw'n unlla arall. Mae yna rhywbeth yn yr aer yn Aberystwyth sy'n trochi chi mewn Cymreigtod o falle. Nes i ffeindio hynna hefo MK ac yn byw yn Pantycelyn ac eisiau brofiad ffantastig a neu le gwych i astudio.